געמאנט מיר יעצט געזאגט ר' דוד לעלובער האט געזאגט היינט ר' דוד לעלובער מיילעך בידערמאן'ס ברודער פון בארא פארק א הייליגע איד א איש קדוש האט ער געזאגט מענטשן מיינען דער האלט אפן פארן אויף מירון יענער האלט אפן פארן אויף מירון ס'איז ס'איז די סטרא אחרא אליינס די לינקע חברה סטרא אחרא ווייסט אז די גאולה איז תלוי אין די שמחה אין מירון לג בעומר אין דעם ווענדט זיך די גאולה שלימה און מיט דעם וואס זיי האלטן אפ שטופן זיי אפ די גאולה נאך א יאר נאך א יאר. ס'איז מורא'דיגע ווערטער, און ס'איז מורא'דיגע הייליגע טאג, כ'וואלט געזאגט, קיינער ווייסט נאך נישט וואס דא גייט זיין לג בעומר, דערווייל זעט עס אויס ס'איז שטיל, אבער יעדער וויל אנקומען קומט אן, רבי שמעון העלפט, איך טרעף מענטשן יעצט אנגעקומען דא, רבי שמעון נעמט מענטשן און הייבט זיי אויף און ברענגט זיי אהער, כ'וואלט געזאגט ווער ס'וויל געבן א פדיון פאר רבי שמעון בר יוחאי, אין די גאנצע וועלט ווי ער איז, זאל מתפלל זיין א תפילה אז די שמחה אין לג בעומר זאל נישט זיין צושטערט, שוין זיבן יאר צושטערט די שמחה, די טראכט האלט זיך נישט אויס, און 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 נאר מתפלל זיין, זיי לייגן געלט אין די פושקע, ר' מאיר בעל הנס, מתפלל זיין, די שמחה זיין בשלימות, מתפלל זיין די אלע טויזענטער טאטעס און מאמעס און חלאקינען אויף די וועגן צווישן די וועלדער און פעלדער, זאלן קענען אנקומען און קענען זיך פרייען מיט די הילולא פון רבי שמעון, איז ווער עס טוט פאר די הילולא פון רבי שמעון זיכער באצאלן. כ'האב פארציילט א מעשה פון סאטמאר רב'ס ציון, א גרויסע עולם גייט אויף צו סאטמאר רב'ס ציון אין קרית יואל, שוין זייט די לעצטע פערציג יאר, א פלא'דיגע זאך, די סאטמאר רב האט זיך נאך געמאכט דעם שטעטל קרית יואל, אין מאנרא האט ער שוין געהאט א stroke, א מענטש האט א stroke קען נישט שווער רעדן, האט ער עס בטעות גערופן מירון, ער האט שוין ליב געהאט די נאמען האט ער שוין גערופן מירון לכתחילה, און מען זעט לג בעומר גייען טויזענטער אידן אין סאטמאר רב'ס ציון אין קרית יואל, ווי מען קען גיין זאל מען גיין, ווייל עס איז א הייליגע טאג, אלע צדיקים זענען מקושר צו רבי שמעון, גאנץ תורת החסידות, גאנצע גאנצע אור הצדיקים קומט צו רבי שמעון, מען זעט א מורא'דיגע זאך, אזוי ווי מגילת אסתר איז שוין אנפאנג מיט די אנפאנג מיט די חטא פון סעודת ושתי, סעודת אחשורוש האט דער אייבערשטער שוין אנגעגרייט די ישועה אז מען האט געהארגעט ושתי, אזוי זעט מען אנפאנג פון גלות 2000 איז רבי שמעון בר יוחאי געבוירן געווארן תיכף נאכן חורבן בית המקדש, און ער האט אראפגעברענגט דעם אור פאר די גאולה שלימה, די הילולא פון רבי שמעון מיט לערנען זוהר, מיט מצוה און לג בעומר, איז מען ממשיך די אור הגאולה. פארצייל א מעשה וואס איך האב יעצט געהערט, פארציילט א מעשה פון סאטמאר רבינ'ס ציון א שטיק צייט צוריק, האט אמאל דערציילט אז ס'איז געווען א דא אין ארץ ישראל איז דא א כולל וואס צאלט געלט פאר אינגעלייט זאלן לערנען ויואל משה, אין אלע אין אלע קהילות, מ'לערנט ויואל משה מ'נעמט בחינות און מ'צאלט געלט, ס'איז געקומען ל ס'איז געקומען וואקאווע דער נדבן וואס פלעג אויסהאלטן דעם כולל האט פארלוירן האט אויפגעהערט צו מאכן געלט, און דער עסקן שפעטער גייט פארמאכן די כולל האט נישט קיין געלט, איז ער ארויסגעפארן צו ציון אין קרית יואל, איז חוזר פון רבינ'ס פון סאטמאר רבינ'ס ציון אין קרית יואל, אז איך וויל פארמאכן דעם כולל, אז דער רבי וויל, ס'זאל אנהאלטן זאל דער רבי אריינשיקן די געלט. למעשה איז ער געווען דעמאלטס אין, ער האט געמיינט אז אליינס אין ציון, קיינער הערט נישט, מיט כהנים שטיבל געווען א אינגערמאן, רבי יודל קאהן'ס זון, ווי הייסט ער? כ'דענק נישט דעם ערשטן נאמען, חזקאל קאהן רבי יודל, געווען אין אוהל אין כהנים שטיבל, ער האט געהערט די גאנצע שמועס, איז ארויסגעקומען, האט אים געגעבן גרויס געלט, האט אים געגעבן דאכט זיך ווען הערט טשעקס צוואנציג טויזנט דאלער, און נאכדעם דער אינגערמאן האט ארומגעקאלט אנדערע נגידים גבירים, האבן געזאגט, אה, דער וויל איך אויך געבן, איז ארויסגעגאנגען מיט זיבעציג טויזנט דאלער פון אוהל. ק ו, איך האב פארציילט די מעשה אמאל, קען ק ו סאטמאר וואס יארצייט האט עס, ס'דא א גליון מטעמים, עס נעמט צאם שיינע מעשות פון רעדנערס, זיי האבן געדרוקט די מעשה. פארציילט מיר, איך בין דא אין קרית יואל, איינער פארציילט מיר ער האט געקויפט די מטעמים יעצט אין אמעריקע, האט ער געזען אין מטעמים א פרוי האט אריינגעשיקט א בריוו, אז איך האב געליינט די מעשה פון סאטמאר רבינ'ס ציון, א איד ארויסגעוואקט פון סאטמאר רבינ'ס ציון מיט זיבעציג אכציג טויזנט דאלער אויפן פלאץ, איך האב געהאלטן פון חתונה מאכן צוויי קינדער, מיין מאן האט נישט קיין פרנסה שרייבט זי. איך האב געהאט צוויי קינדער אין שטוב, חתנים צו כלות, און איך האב נישט די געלט, איך האב מיך ארויפגעזעצט אויפן באס געפארן אויף קרית יואל, איך האב געפארן פארן הייליגן רעבן, איך בין א סאטמארער תלמיד, מיין מאן איז א סאטמארער תלמיד, מיינע קינדער זענען סאטמארער תלמידים, איך דארף חתונה מאכן, איך האב נישט דאס געלט, איך האב נישט דאס געלט, אזוי און אזוי, איך גיי דא ארויסגיין מיט די געלט, איך וויל ארויסגיין מיט די געלט, ס'קומט ארויס באקומט זי א טעלעפאן call פון איר מאן, זי האט אמאל אריינגעגעבן א claim, עפעס א lawsuit, די לויער האט געזאגט מ'גייט נישט מאכן קיין געלט, ס'האט קיין שום chances, מ'האט געמאכט 200 טויזנט דאלער, די גאנצע זיי האבן געטראכט צו מאכן 100 טויזנט דאלער אבער די לויער האט געזאגט אז גייט נישט ס'קוקט נישט אויס, למעשה די לויער האט מיטאמאל געזאגט יענעם טאג אז ער גייט אראפ אין court ווייל ער האט נישט געוואלט האבן די די בושה אז ער גייט פארלירן, ער האלט זיכער ער גייט פארלירן, ער קאלט יעצט אריין, זיי האבן געמאכט 200 טויזנט דאלער, שרייבט זי אריין איך בין נתעורר געווארן, ממילא דער אייבערשטער זאל העלפן אלע אידן זאלן האבן אלע השפעות טובות, די השפעות ליגט ביי די צדיקים, די שפע ליגט ביי די צדיקים, אז מ'איז מקושר צו צדיקים, דער אייבערשטער זאל העלפן דעם טאג פון לג בעומר על ידי זה ישפע שפע רב וכל על ידי זה דורך דעם תנא דרבי שמעון בן יוחאי זאל נשפע ווערן שפע רב וכל עולם, אלע אידן זאלן געהאלפן ווערן מיט אלעם גוטן.